È pronta à passà u vostru esame? Iè, sò pronta. Cumu hè u vostru picculu nome? Lisette. Lisette? Aiò, in a me carta c'era scrittu Adriana 42. Adriana 42. Mon Dieu, aspetta. Sò appena balluttata. Aspetta, oimè, oimè, oimè. Ci sò, ci sò. Madame Michel, iè. Calmetevi appena. Nanzi di parte, ci vole à demarrà. Ci vole à mette a chjave. Ah, quale hè sta chjave? È quista, quale hè sta chjave? Ùn hè male. D'accordu, quì. Iè, fichetti, fichetti, ùn sta bò. Oh, guardate un pocu u retrospecchiu. Ah, u retrospecchiu, u rétroviseur. Aspetta, aspetta. Madame Michel. Aspetta. Iè, bè, da luntanu ùn sò micca, ma chì fà? Ah, aspetta, chì facciu prestu è mi lasciu supranà da l'emuzione. Po, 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 una cosa chì face prestu è lesta. Pocu scarsu l'affare, eh? Pianu, pianu, mi và pianu assai. Ahimè! Panicu! Panicu! Chì panicu? Panicu! Chì panicu? Panicu? Bien sûr que je suis venu pour niquer, hein? Niquer, paniquer, niquer, paniquer. Dimmi d'avè mi permessu. Oh, perchè vengu cù questu? Oh, ma senta, senta, una donna cum'è voi, per avè u so permessu, ci vole à fà qualcosa. Allora mi ci vole a carta rosa è po. A carta rosa? Tè, à u mumentu taglierò una foglia d'insalata. Ah, s'assumiglia un pocu à l'assicuranza chì tù avevi purtatu. Mi và pianu, và assai, mi và luntanu. Iè. A prossima volta, farà più casu. Hè u sto permessu chì vene luntanu.